U'alö göi wa tabörötaigu höganania talau mangandrö. Ena'ö lö hadia khöda ba ngawalö lala andre. Mangandrö. U'andrö be wa'abölö Eha Möi andre ni'amoni'ö. Ena'ö fefu halöŵö andre tola awai ba tefolakhömi döimö. Yaduhu. Tamane satua. Ba khöda ba Lahömi na no ebua-bua ndra matua ba ira alawe. Ba lafangowa-ngowalu ndra matua, ba labebe nihalö ndra alawe. Ba na no lafalua khöra sa'ae ne ya'ia ba wangowalua. Ba lafalua khöra ba wanika era-era. Hadia ni'ombakha'ö khöra na lasika gera'era? Pertama golai la'ombakha'ö khö marafule. Mane calon numönö mane. Haniha ni'olembainu bakha ba Lahömi? Ena'ö dania lö atöngö ndra'ugö na möi manörö ba khöu. Lö olifu. Ba si duania ba ya'ia da'ö la'ombakha'ö khönia dete iwöwö. Ba teti wöwö dödö ba lafoni tua. Ba si tölunia sa'ae, ba latandrösaigö ba huhunia. Da'ö nifotöi sa'ae, lasika gera'era. Lafatörö ba döla huhu. Ba ofeta ba dödönia, ofeta ba gera'erania. Lö olifu-lifu, edagi bua. Ba da'ö. Ba me no hasara dödö. He ba huo-huo. I'otarai wamobörö ofeta ia da'e. Ba da'ö nö wa tahalö wanika era-era andre khö nonoda Agustian. Agustian zi sökhi Lasö. Ba si oföna ba ma'ombakha'ö khönia. Haniha ni'olembaimö si tou ba Lahömi? Ya'ita gö ba Lahömi, ya'ia da'ö si öfa mo'e. Lö jelaskan nige senior da ba da'ö. Ya. Haniha nifotöi si öfa mo'ina? Sara ia da'ö gömi. Ma balugu lau, balugu solöwö tarö Lahömi. Si dua dola ia na'a. Si tölu Lowö Tuga. Ba si öfa Sinaro Gurae. Bakha ba dana andre ne, Lowö Tuga posisi ndra Bapa Ama Instina. Ya. Ba Sinaro Gurae ba Bapa Ama Stefino nige senior da. Aefa da'ö dola ia na'a, ba da'ö posisira si tou ba Zineasi. Ya. I'otarai Simpang Lima, ofeta ba Subandrao, imanö ba Digindugi, imanö si tou ba Lausa, manö si misi yaŵa ba Hilihoya, ofeta ba Iligeo. Ya, ba ofeta nasa misi yaŵa, hende ba Isoböhi. Ba ni'olembaimö ia andre, mado gömi. Fefu nifotöi mado daeli si so si tou ba Lahömi, laŵa'ö ia ba da'ö nö nga'ötö gömi. Ma nga'ötö balugu solöwö tanö Lahömi. Ya'ia da'ö. Uhede sumanö yana sa'ae. Awena ha gömi wöna sa da'ö. Mo'ono dua dagömi ba duru ewawa. Ya. Ba mo'ono duru ewawa. Ba dombua da'ö. Ya. Da'ö la'osö niha ba seno börö mbanua. La'osö niha da'ö lafotöi da'ö si felezara öri yöu. Si felezara öri rae, öri yöu. Ya. Ira ba niagö zinga. Ya. Ba ya'ita ni'olembaimö si fulu öri raya. Ya. Aefa da'ö de ba imane ia mo'ono dua daseno börö mbanua. Ya'ia da'ö umo midai. Mo'ono da'ö nö ba katohu dani. Aefa da'ö nö ba sihaya ana'a. Ya. Aefa da'ö nö lasora luo. Awena dania lasora luo andre dombua nononia. Ya. Sihaya ana'a, aefa da'ö nö lasora luo, akhi lasora luo, ya'ia da'ö Isuikela. Ya. Isikira andre, ya'ia dania banua si so ba mbowo fomalelewa. Ya. Lasora Luo, ya'ia ndra'aga si tölu banua Onolimbu, Lasara Side'ide ba Iliadu. Böi ta'osisi'ö dania khö Lasora Luo. Tamanö ita ibani olembaini. I'otarai duada isui kela. Ya. Ofeta dania misi tou 6 nga'ötö, ofeta ba dundraha laowo. 6 nga'ötö masi toröi ira bakha ba zi so ba mbowo. Ba zi so ba mbowo. Ya. Mo'ono dania dundraha laowo. Ya. Dombua da'ö. Ya. Dombua da'ö. Sambua nono sia'a ilau ia dania ba lelewa'ö. Ba ono siakhi ba toröi ia ba da'ö. Ba so ba mbowo. Haniha zui nono sia'a? Ya'ia da'ö nö sambua, hönö sambua. Ya, hönö sambua. Da'ö dania ni'olembaimö zi benar-benar. Töngöni da'ö. Möi ia mirai ba lelewa'ö, hene dania ibe'e nomonia, ya'ia ba hilia nö siawa, Gunung Hermon ia da'a. Ba da'ö si tou ba bukit. So bukti ofeta ia da'a, so gara si tou siawa ba da'ö. Gofa wara lö khö ba lö tufo-tufo. Gofa wara lö khö ba lö tufo-tufo. Ya. Aefa da'ö nö akhinia, akhi duada ba lelewa'ö no mege, toröi ba so ba mbowo. Haniha dania, no kitia no mege ne, Lölö Matua, Lölö Matua. Ya. Lölö Matua La'erönu, ya. Lölö Matua La'erönu. Seduami mege ne sambua zi hönö, si hönö sambua ba tua zi so ba mbowo tou, Lölö Matua La'erönu. Ba da'ö da'ö. Jadi no aboto ba dödöu ba. Yes. Nah, ia da'a na, moroi khöu ia da'a. Banua iso ba mbowo, banua lelewa'ö si fatalifusö. Ya. Ba ira fala'osa da'ö. Tenga bö'ö. Tenga bö'ö da'ö. Ba dania möi ira manörö ba nomomi si ba laraga. Ya. Ba haiwa se ndra'aga de moroi ba iso ba mbowo. Ba talifusö da'ö. Böi bini'ö. Ba si manö na moroi ba lelewa'ö. Böi bini'ö da'ö. Ba da'ö da'ö. No awai ta'ombakha'ö khönia ni'olembainia. Ta'ombakha'ö khönia Desember. Sabat. Ya. Bakha ba zi öfa mo'ina lahönia manisa. Ba na langsung khöda. Hadia döi mböwö khömi si tou ba lahömi ba? Ba tolo manö khöra, önö gana'a lima mbawa. Önö gana'a lima mbawa. Ya. Ba hadia zi töi gana'a si önö? Ba hadia zi lima mbawa? Ba töi khöra da. Heŵa'ae dania lö tafake döi dame no mongati datua. Ya. Ba selalu latöi na so so zi mane-mane. Ina lö olifu. Ya. Önö gana'a, ya'ia da'ö nö pertama tulofu. Si dua sia'a ziwalu. Tölu siakhi ziwalu. Öfa aya ba döla. Lima aya nina ana'a. Önö sia'a gölu. Da'ö döi mbawi. Tutu da'ö. Ba na olifu ndra'o ba tola möi ba nomo sa tadi. Hadia ya lo ta om sino. Ka gulu batang. Ai, padahal itu, tiga na, maaf, lima mbawi. Pertama, aya nina babi. Si dua ba'a-ba'a nina. Si tölu diwo dua. Si öfa adu. Ba si lima ömö ba danö. Ya. Jadi, da'ö nifotöi böwö bakha ba lahömi, önö gana'a lima mbawi. Me tahun 1990. Mondrakö ndra tuada ba lahömi. Ba hania zo koordinir da'ö nö ba Ira satuada moroi ba Jakarta andrene, ba so göi ba zane, ba Medan. So göi moroi ba Gunungsitoli. Ba utusan khöda moroi ba dana andrene, ba amada Ama Surya, almarhum ira. Amada Ama Anton, no almarhum. Amada Ama Agus, no almarhum. Amada Ama Endi, ya, masih so da'ö. Masih ada itu. Ya. Dan sebagai sekretaris ramilo dan sosura-sura ada ni, ya, Bapak Mas Stefano. Ya. Senior, manggil senior. Ya. Nah, hadia, me no. Sama satu PJ. Iya, betul. Bapak Ama Ugi, no almarhum. Jadi, hatö samösa tö ira si so ba gulidanö, si so ba Jabodetabek dana. Ya. Da'ö göi, heŵa'ae da'ö mofali ira, ba tafatou-tou. Te'ironoan. Ya. Ba da'ö da'ö. Ya'ia da'ö nö ofeta ita sa'ae ba tia-tia hada, ya, si no latatuka ira tuada me tasa lima songon siowu, ya. Ba lasakhi da'ö nö ba mbawa dasi. Sebenarnya, mbawa dasi andrö, da'ö dengan misalnya, enao mo lö. Ba da'ö misalnya so nomo duada gömi, ya. Solöwö tanö lahömi. Lahelu ia löwö. Da'ö da'ö. Ha'uga mböwö bakha ba danö lahömi. Edögö 52 wöwö. Ya. Ba na tazara-zara ia andre, Ama Isti. Ba te'ambö ba dunia. Ya. Bisa na tatarau rahuga. Na tatarahuga ini ba, hatö fa ngera-ngerai khö. Ba sara dödö da. Sara dödö. Ai fa da'ö. Ba zi ma'ökhö da tatiadakan wanaba gomi. Hadia wanaba gomi, ha wa latataba gomi na lasika gera'era. Eluahania da'ö nö, no labeto mböwö, aefa da'ö, hauga nibe'eu. Ya, fa'era. Fa'era. Hauga böwö fa nibe'eu. Lafoto-foto. Lafoto zane da'ö, lafa'oli-oli da'ö. Ba na wese sama isti. Ta'alui gobi-gobi. Ba da'ö. Ya'ia wöi ne böwö khöda ba lahömi. Fa'oya fefu 52 wöfa. Hadia manö zi 52 wöfa? So ono 32. Beto oto, akha koto. 32 wöfa. La, sekali mana la dani ba tua. La maris. Setelah wondrakö. Ya, setelah wondrakö. Ya, dari 1990. Na böwö nifakeda si önö gana'a lima mbawi no mege, mafadunö-dunöi si 80-an. Lebih, 150 wöfa lebih. Ya. Dani fotöi sara gana'a sama dengan sara fanulo. Satu fanulo itu 9 gram emas. Berarti 6 gram kali kemana si 9 gram. Au bagi fi ya 1 juta töra. Bagi, beli gana'a. Nah, sementara mbawi dua bawa, walu walisi. Ya. Jadi, ya, 32. Aefa da'ö nö sirege. So'ono da. Sirege dana lima wöfa. Aefa da'ö banua öfa wöfa. Fa'owusa öfa wöfa. I'onaya nuwu öfa alisi sa. Bawi wangowalu tölu wawalu. Eluahania önö wa'öfa. Önö wa'öfa. Önö ngawua, önö ngawua. Önö wa'öfa berarti önö ngawua. Önö wa'öfa alisi. Önö wa'öfa alisi. Ma tölu ba walu. Walu alisi, walu alisi, walu alisi. Ya. Lau. Ba no te'oli tomböwö andre, ya'ia da'ö So'ono, 32, Sirege, lima, Banua, öfa, ba Uwu, öfa, Yonaya Nuwö, Falisi, Bawi Wangowalu, tölu ba walu, atau önö wa'öfa. Itu fefu khöda, manö sa'ae. 52 wa'öfa fefu ta, na tahitu. Ma tahitu manö, manö fasala. Na no fasala dania ba so zi, ya, jadi, 16. Ya. Jadi, lö si fasala. Börö ba kabalahömi 52 wa'öfa. Perlu göi mo'ombakha'ö khöda. Ya. Si 11 öri yöu, faoma si 10 öri raya, so ma'ifu perbedaan. Na yöu 52 wa'öfa a dua lisi, benar kan? Ba khöda ya'ita ba Lahömi Raya, böi tafalua manö khöda. 52 wa'öfa. Lau. Andre börö mane khö nono Mama Rafuli, kumpulai fefu dana. Kumpulai. Oi, hilang semua dah. Udah hilang semua dah, mukul itu kan. Ikat dulu. Lah, ya, dan, Siapa lembaga yang dibuka kulanya, benar? Buka kulanya, oh. Ya dana ba tefa-tefa ba hulu numönöda gera'era, itörö-törö tödönia, itanögö ba dödönia, ba ifalua. Ya'e mböwö Lahömi onoma Agus. Ya, Agus ya. Ya. Ma'oroi khö. Hadia zinangea öfalua, ba hadia zi tebai öfalua, ba khöra amau matuau, inau matuau, ba töra-töra khö wo'omo. Sara. Na mofönu ndra'ugö, ba böi tataba mbolania, böi faetosi mbolania. Hadia mbörö? Bola andrö nö, naha zumange da'ö nö, ero möi ia khöra matuau ba lölöwa'u, ero möi ami ba mi'ohe mbola da'ö. Ba na no tekiko mbola da'ö nö, eluahania lö ba dödöu, ya'aga. Ya'aga lölöwa'u. Ya. Ba ena'ö nö falua zi mane da'ö. Ba soso göi wöfa dada, sara gana'a, ba walu alisi mba. Dua. Ena'ö na mofanö ami nonoma andre. Hanya di nonoda. Onoma andre le Efa. Efa Solima, ya. Ba na ba mbanua atö. Ba böi be furi. Ya. Paling tidak mifalawa-lawa ami, afönawö be'e ia. Börö hadia mbörö? Na be'e furiu, ya. Ba lamane te sawunia da'ö. Sohalöŵö khönia da'ö. Andre börö da'ö böi lau zi mane da'ö. Be bisa na ba Jakarta ni, na faboci ira ba. Jadi na ba Jakarta. Nggak apa-apa, da'ö na ba Jakarta. Tola boci ba beya furi. Ya. Ba maoroi khöu, ya'ugö onoma Agus, ya. Nösawö da'ana, asoso gömusa dada. Sara gana'a ba walu-walisi mbawi. Si sara gana'a ba si 2 gram. Ba si walu-walisi mbawi, ba te si 7 juta ia da'a. Ya. Ba asoso gömöu da'ö dani. Na lau zi mane da'a. Eluahania da'e na fogau sa'ae da'a. Si tölu. Na mofönu ndra'ugö khö nonoma andre ne Efa. Ba na i'olembai taru-taruna. Ya. Ba böi gohi ia, ba böi bözi ia. Hadia mbörö? Laŵa'ö ira satua föna, no salahi namania inania wö da'ö. I'olembai namania, i'olembai ninania. Ya. Andrö börö da'ö ötaha dödöu. Böi bözi. Ya. Ba na falua zi mane da'a ma no böi bözi. Asoso gömusa dada. Sara gana'a. Ba walu-walisi mbawi. Wö sibai. Aefa da'ö. Ma fasöndra ami ba nomo. So zi lö omasi'ö, ba so göi zi lö omasi'ö. Ba börö wa'aukhu dödöu ba ötaba munia. Böi falua zi mane da'ö. Börö nitababu khöda ba Lahömi misane. Ba ira alawe si no mamalua si lö sökhi. Ya. Ma secara kasarnia ena'ö si no fasala. Ma si no mohorö. Ya. Böi falua da'ö. Ya. He aukhu si'ai dödöu, ba taha dödöu, mihaogö, ba mihaogö wamatua. Ba na taba mbunia, ba soso gömusa dada, sara gana'a, ba walu-walisi ba. Aefa da'ö, möi manörö ba iso ba mbowo. Aefa da'ö nö, möi manörö ba Lölöwa'u, ba ötörö zi so ba mbowo. Ya. Ya. Ba böi faöga manö yaŵa hörö, he. Ba böi boka galo. Na so dana ndra ama ba da'ö nö, tana ndra ina, tana ndra ga'a, owai da'ö. Ya. Ba na fakhamö ba bero. Ba na lö fakhamö ba Yahowa ma Yahowa. Ba na lö ba dödöu, na lö ba dödöu. Asoso gömusa dada, sara gana'a, ba walu-walisi mbawi. Aefa da'ö nö ba ma matörö göi golayamami. Ya. Ya'aga ba niso ba mbowo da'ö nö ba he Lölöwa'u. Ba sara Lahömi ya. Ya. Ba lö no ya no ginola rekam satu. Ba la fatutulö khönia da'ö. Ya. Na seandainya atö nö matörö nomomi. Böi bubu ndra'ugö ba mbawa giduhu-duhu. Ba böi bini'ögö ba gero mbawa nduhu. Na ölau da'ö nö asoso gömusa dada, sara gana'a, ba walu-walisi mbawi. Aefa da'ö nö, ba danö niha, ya. Mamöi ndra'ugö malu, mamolo, ba ahulö sö. Kalau di Jakarta mungkin ada bonus ya. Öturiaigö, öturiaigö khö namau ina matuau. Oh, ba nomo da'ö. Oh, no huludu ama, no huludu ina. He ano gede i. Ya. Ba na lö be'e da'ö nö, na lö turiaigö. Ya, womuso dödö da'ö, asoso gömusa dada. Sara gana'a, ba walu-walisi mbawi. Aefa da'ö na ba khöda wö nasa, möi mangebua ya. Adalah futia mofua. Ya, fadiala, ya. Ba mahulu ndra'ugö ba da'ö. Ya. Ba lö oya gö hulö, ono gö hukewu, lö apa-apa. Bagi manö. Ya, ya, mato-mato. Ya, lö ya'o, ya. Ya. Berhowu-howu khö da'ö dania. Öila dania na möbe khö namau matou, ina matou, omasi'ö ia. Ba ifahowu-howu da'ö. Ya. Ba na lö farobogö da'ö, na lö falua da'ö, asoso gömusa dada. Sara gana'a, ba walu-walisi mbawi. Aefa da'ö, ma falukha ita ba lala, ya. Ma falukha ita gofu zo misa. Böi hole'ögö ba lala misa. Susuhu da'ö. Pura-pura nggak kenal. Pura-pura nggak kenal. Jadi, böi lau zi mane da'ö, ya. Latösiai dania ira banuada dania moroi ba Lelewa'ö, moroi ba Isobabowo, moroi ba Nonoliwu la'ögu. Ayo. Ira zane, ira la'ogu da. Söbini'ö ba zinga lala ba da. Ba ifalua da'ö. Na marongo, ba na ifalua da'ö. Asoso gömösa dada. Sara gana'a ba wali-walisö. Lau, me no awai moroi fefu borisa. Ya. Ba fefu hadia nizara-zara. Ba ya'e Eheha Lowalangi da'ö sa zamamahaö ya'u. I'otarai mege ne nga'ötöda moroi yaŵa. Haniha mane ni'olembai maka ba laömi. Ya. Ofeta ba döi mböwö ndra tuada. Ofeta ba mböwö me no morakö tau 1990. Zi 5 wula 2 waöfa. Ba ofeta no mabe'e khöu si tobali oroisa. Sinangea harus öfalua. Ba faduhu dödöma wa tola öfalua da'ö. Andrö börö da'ö nö mabe'e khöu hoho. Ya tobali tanömö ndra'ugö, ya tobali tuo. Ya tobali daso sanai ma'ökhö sanai lalua. Ya sofutö ndra'ugö awö nga'ötö ofeta Bisto. Ya högö ndra'ugö tenga i'o, i'otarai ndra'ugö ofeta nga'ötö Bisto. Ya ni'oguna'ö niha, ba ni'oguna'ö Lowalangi ndra'ugö. I'otarai ndra'ugö ofeta ba nga'ötö Bisto. Yaduhu. Ba dana andre ai setagö ba gose-gose. Ede so gose-gose setagö. Nah. Ya, ya. Eno töra dase ba ingat-ingat. Yehowa Lowalangi si so ba zorugo yaŵa. Sindruhundruhu wa'ebua dödöu ba fa'omasiu khöma. No tola mafalua acara wanika era'era khö nonoma andre Agus. Ba no ma'oroi'ö khönia hadia ni'oroi'öma. Si mane ia ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, ma siwaisi halöŵö andre. Yaduhu.